Lamsogo norokjotono ani video ketalo obo ke kakamuk ke mo ke chakamura nok bakana boslok hingke tei muya rewai tini song sanai hingke mo ke kham ka yakasa mane haimanu takle bosoni mui ya tai chakamura khai songnani nai tongo ke khaksa songnai kanai chanai ni bagoi bwla hingke kanai chanai pono mui bang thangnai bagai mui boksir guys to tongno toyo watui mui tai kakamuk kwrak jat hingke kakamuk obo hinui kakamuk rwjak thano ta kwrak jat bo hino mui belai no colour naithok thalik chalaina nai tonglaio thalik mungso kana naro tongpoya da yang bwsajak yang buka bosok sama tatok baba tawa sabro paisamo sabro pai baba yang na chukde badung nung yang na hala nung kugi mana Ahora de buena. Yummy damo ba pom pom chakan min thalik sama kading sa Kalian bà đấy. Oi, kagari kala na hatta te sa sa pinda Marong ra कैसे हो आप साहब कैसी हो घर बताए yang đi tâm nempung Tha rồi Salah kusina. Siapa? horni bagai mui songnan bagai terkai tongo moke motor aundur chana hingke bukur sakani bukur pola chana khibi songkha hingke markhan togo tei phanchilo datin monai tongo kaisa khaimang lerangni tongsuka abo tabo khaibai ako horni bagai sal tongsini dati no khaimana rwksinai tei gan bwsatang bangjak naha bai dinarok chai tongo bu leta pata nangon ma ning kakai dabo baba nana thok ang kasih lah baba ang kan hala ang rajang man bin bulja anya ke bai mang jang ko ba bai raja kate badung thank you ma khunje bo tama mo dong ja ka sai ma le ba thui thai ko gri pu bini khundu yasa yang kamai thangkan hagali ko yasa kanja morujon ko khamas malia washa purong ke
Kemamani man kado kaget aku kan nok papa maka tak keberudan kelagi saya Malia kasih tahu besudah ini phung ni moi ko matram dong tong mia ni ke kisah tong koi ko tak bahan mia ni no bo mama chong liang ko 자감을 한번 섞으니 청가다 보시면 작은 좀 Tabukhe kisa maisa bai phungni bunyi nogo beri tong pai mani mi horo o jaga borok thayong ke ba kisa beri tong pai kan an nok kana wono moi thi jang mani nok kana won phobo nong phono ga nai de yang lama kana wo jatani nok bai kana sani ko nok mang kana dorok an choi lama kana wo